ये जो culture of violence जो हमारे स्टेट में है, पश्चिम बंगाल में है, इसको हमें खत्म करना है। ये वायलेंस को बंद होना चाहिए और कोई भी करे ये violence, police should take action। अगर मेरे पार्टी के किसी ने किया तो उसके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए, अगर दूसरे पार्टी का भी किया तो उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। मैं इस इलेक्शन में एक दूसरे को मारने पीटने और गाली के लिए और पर्सनली किसी को गाली बकने के लिए नहीं आया। Pujari, pujari. Pujari, tini je plan ade. Pujari. Borokno confusion thakhe jani ka. TPF rok borok unlegal khlaioi. Unlegal abo. Chini o bongni party office o chini flag so, bong flag so khaoi. Bogwi tonikha chwng baidhyo khlai ma phuijaka. Chaya sir, abo onek kisu wnglai nai. Khuluk di, he nong aboni nong barali ya. Chwng to na hiya bole, khuluk nang to chwng na hiya bole. Aboni song to dagi jago si phaio. Aboni song kono dos kwrwi. Chaya to chwng bai chwng si khlai lai bole abo. Gari samo thango sano kok thai sani obo. Sir, tamo khuluk kisa reason kisa sai khna ridi. Na chuno buka nini aro thike order khlaijak, chini order copy tongo. Ha, chwng abo mat khuluk akai. Aro ni order tongo, chwng aro than joma mai nai. Ha, order copy o khep khep no kaisa. Karon abo to chwng ekta proof narwkna nang da sir. Abo norok gungun thani nadi, arun than nadi. Ha? Apni phai kota apni se matlang na. Arun than nadi norok abo. Apni jokhon phai apni dai dong kha apni tlang ta. Na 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 spare copy kore ang kalang mu abo. Nang khai sung xerox khai na nai ta. Thangnai 23rd March 2021, Koilasohor Photisora amchaio TPF ni kaisa bazar sobha panda tongmani. O bazar sobha pandao TPF rok Tipra Mothani flag no twiwi Bubagra tei chini PK madam ni thansani marino sakhi riwi tei borokni flag tei chini flag no chwng borom rimani bisingtwi khlaiwi panda paimani yagulo haino hai o flag no chwng chini party office je udbodon khaimani o party office bwskango chwng kaiwi naithok khe songchai kwlangmani yagulo chwng nukha taini salo hwnkha hwnkhe borok video viral khaiwi kwbangma TPF rokni against o obijug khaiwi area leaders rokno buna tokna hwnwi kwbangma kok silcham rimani bo chwng nukha. Tomungno TPF rok Tipra Mothani flag no twiwi bazar sobha panda khaimani tei borokni party office bwskango je songchai tonimani borokni flag bai baksa khaiwi obo jodino birat oporadh khaikha hwnkhe TPF song borokni against o norok case file khaidi. Aboni ulo sawi mannai sabo kubui tei sabo dalal. Bubagra je thansa thansa hwnwi sal brum brum kok sawi chirigwi tongmani. Phiyaba Bubagrani je logi tongnairok, Bubagrani je yagra debra samung tangnairok, borok soi soi o thansano hade hamjak hamjakya lukurok uansuknani tei amjoknani jora sokphaikha. Chwng sal brum brum nugo social media ni bisingtwi khlaiwi Bubagrani je logi tongnairok, borokni neta kotor kotorrok, borok bason rikha hwnkha hwnkhe, borok kok sakha hwnkha hwnkhe, ekmatro TPF ni against o, TPF no kok silchawi, TPF no obijug riwi borok kok sao. Bubagra de borokno bisingtwi hai khe order riwi tong. Tei kaisa tini chwng belai khe uanama singcha nukha, chini TPF ni banner, poster, bebak dugan patni Bubagrani mangpili gwnang hwnwi rosajakmani. Bubagrano chwng CM support khaimani bagwi boni icon photo no chwng narwgo. Phiyaba borokni complaint letter norok jotono kisa naidi. Borok teibo sao, TPF rok bubagrani mangpilino banner swnamwi, poster swnamwi, public rokno mitha opoprochar khaiwi samung khai tong hwnwi borokni neta kotor kotor rok chwngno kok silchamung rio. Phiyaba ang borokno sanani muchungo, jodino TPF rok mitha opoprochar khai tongkha hwnkha hwnkhe, borokni kok nawi samung khai tongo hwnkha hwnkhe, borok TPF rokni against o case de khai manno? Aboni bagwi ang lukurokno sanani muchungo, sabo kubui, sabo dalal, daktino nukjaknai, jora phai tongo, daktino chwng sawi mannai. Aboni bagwi lukurok sabo soi soi dophano hamjak, sabo soi soi dophani bagwi choba khai tong, sabo bubagrani bagwi khabai khukbai choba khai tong, lukurok daktino nuknai, daktino sinai. Aboni bagwi jotono ready tongdi, kubuini logi kok sanani, kubuini sakhi rinani bagwi. Jotono hambai.